PNTL fó sai alerta ne'e ba inan-aman sira tanba maioria labarik ho idade tinan 5 to'o 10 mak sempre halo atividade sunu fogetes iha selebrasaun Natál no Tinan Foun. Komandante Jerál PNTL, Komisáriu Faustino da Costa hateten, selebra loron boot Natál ho Tinan Foun, dala barak inan-aman sira la fó atensaun másimu ba oan sira, liuliu kona-ba risku husi sunu fogetes. Komisáriu Faustino da Costa hato'o lia hirak ne'e, hafoin hasoru malu ho Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo iha sesta-feira ne'e. Dala barak ke uza ita-nia labarik sira ki'ik oan foin tinan 4, tinan 5, tinan 10 mak halo buat ne'e. Maibé ne'e ita atu ko'alia loloos katak ne'e, buat ne'ebé ke responsabilidade ne'e inan-aman ninian. Risku husi sunu painson fogetes ne'e bele rezulta ema ne'e defisiente ba para sempre iha nia vida moris tomak. Ida-ne'e mak ita ba seidauk iha saida paradu ne'e. Agora se inan-aman balu husik hela oan sira hakarak halimar fogetes, sunu fogetes, painson sira ne'e, kuandu buat ruma mosu karik tanba ami iha ona saida, dadus sira-ne'e. Rezulta balu to'o oin sira-ne'e, matan sira-ne'e lakon hotu, ain sira-ne'e, liman sira-ne'e kotu hotu mós iha tanba fogetes ou painson rasik. Ne'ebé aproveita oportunidade ne'e, inan-aman sira iha responsabilidade mós ba ida-ne'e. Para ita-boot sira-nia oan ho kondisaun ne'ebé merese di'ak. Buat ida rona tiru tarutu ne'e, ema hanoin de'it buat di'ak ida. Haluha tiha konsekuénsia sosiál tarutu sira ne'ebé iha. Entaun ida-ne'e inan-aman sira mós husu para atu haree, tau kontrola ita-boot sira-nia oan sira para atu nune'e labele hetan asidentes balu ne'ebé ita hotu-hotu lakohi atu akontese. Komandante Jerál PNTL ne'e mós hasai ona diretiva ba PNTL munisípiu hotu hodi halo operasaun ba fogetes. Eusébio de Oliveira, Tito Lívio, GMN.